agama nyang akan geupeugah lé gurée geutanyoe Abu dari Blang Jruen. Jadi watée geuék beuliau geupeugah haba, bék teungoh Abu peugah haba, ureuëng droeneuh teungoh neumeusah. Jadi ata nyang geupeugah lé Abu hai tamong. Jadi nyang na ba-ba aneuëk miet, neumong beugét, neupeuluk hi beukong, bak iplueng-plueng dikeue Abu eunteuk. Ban pakon? Al adabu fauqal ilmi geupeugah. Adab di ateueh iéleumé. Bék gara-gara tajak bak majlis nyoe geutanyoe tatamah adab, malah kureueng adab. Nah, leubeh-leubeh lom hana adab, peue nyang geupeugah lé teungku hana taamalkan, nyan leubeh hana adab. Ha. Jadi, noe mantong dari ulôn, pat na kata-kata nyang na salah, maklumlah ilôn peukheun manusia biasa, hantom ék ateueh panggong, hantom meututoe narit-narit lagée nyoe. Ha, meunyoe na kureueng, neupeumeu'ah. Ha, ban. Jadi, jinoe tapeusilahkan Abu geutanyoe. Kepada beliau, Abu dari Blang Jruen, kamoe silahkan dengan segala hormat. Nyan aneuëk miet bék leubeh plueng-plueng, meusireuk beukah ulée teuk. Mak, oh mak, cok aneuëk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya dzal jalali wal ikram. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumit tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasul. Qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Wa may yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a. Langkah yang pertama, marilah geutanyoe memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala di ateueh segala limpahan rahmat dan karunia-Nya, sehingga dalam tempat yang mulia dan dalam ruangan yang terhormat, Allah mempertemukan geutanyoe dalam rangka menyambut keharian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salam dan salam mari pula geutanyoe sampaikan keharibaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para al dan sahabat sekalian. Yang terhormat pimpinan desa, terdiri dari Teungku Keuchik, Teungku Imum serta seluruh perangkat. Yang terhormat saudara-saudara remaja yang na di dalam pedesaan, yang terhormat Teungku dan saudara sebagai panitia pelaksana, yang terhormat seluruh peserta muslimin dan muslimat yang turut hadir pada upacara pada malam yang berbahagia ini. Sebagaimana akan disampaikan oleh Teungku sebagai pengantar acara, hal dan kejadian pada malam nyoe adalah dalam rangka menyambut kelahirannya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Menyambut kedatangan dan kelahiran Nabi adalah menyambut kedatangan dan bangkitnya Islam. Dikarenakan Islam sesudah Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam neuangkat lé Allah Taala dari permukaan alam keuneuk peuék balek keu teumpat nyang laén, sehingga selang waktu antara kenaikan Isa Al-Masih dengan lahir Baginda Rasul dalam jangka waktu 571 thon. Jamaah yang terhormat, untuk taketahui dan tamaklumi, yang pertama, sejarah sesudah kenaikan Isa sampai 571 thon kiban, dan yang kedua, sejarah sesudah lahir Muhammad sampai wafeuet kiban, bahkan dari wafeuet beliau sampai inoe hat bagaimana. Kemudian yang kedua, hikmah bangkit Rasul dalam padit-padit perkara tersebutlah yang geutanyoe taikuti dan talakukan adalah ulang tahun kembali memperingati lahirnya Rasul, artinya memperingati datangnya Islam. Kenapa lagée nyan? Karena semasa Isa Al-Masih mantong di permukaan, sebelum Allah mengangkat Isa ke langit, padit-padit uroe teuk menjelang terhitung daripada 15 atau 16, 17 uroe teuk paling-paling, kemudian adalah kedatanganlah menyambut tahun baru. Sehingga dalam tahun baru tertulis yang bahwa tahun baru kenaikan dan na tulisan tahun baru wafatnya Isa Al-Masih. Jamaah yang terhormat, cobalah geutanyoe pedomani kepada Al-Quran. Yang pertama, Al-Quran, Allah bicara di dalam Al-Quran, "Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya." Dan yang kedua, Allah bicara dalam Al-Quran, "Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum." Nyoe dua boh ayat nyoe keuh sebagai pedoman udeb geutanyoe ureuëng mukmin. Ayat yang pertama, yang isi keu lheueh geutanyoe, yang keu lheueh geutanyoe sampaikan bunoe, yaitu, "Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya." Lahé daripada bahasa Al-Quran, "Lôn," kheun Allah, "Lôn peuwafeuet gata dan lheueh nyan Lôn angkat lé Lôn keudeh u langét." Kalimat tersebut adalah mungkin inilah tempat analisa Isa itu wafat. Tetapi jamaah yang terhormat, sebagai ureuëng mukmin, Al-Quran adalah sebagai pedoman untuk udeb manusia yang menjaga keyakinan keimanan, dan Al-Quran adalah merupakan berdasar untuk merupakan pedoman kerja taat dan ibadah manusia kepada Allah. Kalimat "Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya", kalaulah geutanyoe artikan Isa itu telah wafat. Sesudah Isa itu wafat, Allah mengembalikan Isa kepada-Nya. Ayat tersebut adalah berlawanan dengan Al-Quran, "Wa ma qataluhu wa ma salabuhu, walakin syubbiha lahum." Di ayat yang kedua, Allah bicara, "Wa ma qataluhu," enggak pernah Isa itu dibunuh. "Wa ma salabuhu," enggak pernah Isa itu disula. Artinya adalah Isa gohlom meninggai dan gohlom wafeuet. Di ayat yang kedua, Isa menyatakan tidak pernah Isa itu mantong gohlom hana lé abéh umu. Dan di ayat yang pertama, Allah menyatakan Isa itu telah wafat. Kalau Quran kalam suci dua boh ayat nyoe, sigoe peugah Isa ka wafeuet, sigoe peugah Isa gohlom meuninggai. Sama dengan asoe Quran meuantok-antok, nyoe kon kitab suci. Karena demikian, apa juga pengertian "Inni mutawaffika"? Isa dinyatakan lé Allah Taala, "Inni mutawaffika." Isa, Lôn masa tugaih gata ka beurakhé. Tugaih gata seulama usia ka na 33 thon. Mutawaffika, tugaih gata beurakhé sibagai rasul. Seusudah seuleusai tugaih gata lôn kirém keunoe u donya sibagai rasul nyang keu-24, wa rafi'uka ilayya, lôn tarek balek keu pangkalan. Nyoe basa donya barô. Lam konflik Aceh nyang ka u likot ubena pasukan trôn u Aceh kareuna na sikit adalah hal nyang hana gura. Lalu keumudian pasukan nyang na, baik pasukan biasa sampai pasukan elit, dikirém keunoe keu daerah, di mana pun daerah nyang na konflik. Teutapi apabila daerah nyan ka keumbali normal balek, wa rafi'uka, geutarek balek pangkalan, keumudian pasukan nyoe keudeh u pangkalan nyan. Nyang troh keunoe baret biasa, baret kuneng, baret ijo, bahkan baret mirah troh keunoe. Beugitu nanggroe ka normal balek adalah rafi'uka ilayya, tarek balek keudeh u pusat nyan. Nyang woe titi gantung, titi gantung, nyang woe dalam pasukan peue laén, woe dalam pasukan peue laén. Bukan menunjukkan ubena nyang kirém u Aceh meusidroe hana udeb, meuninggai mandum. Ini makna inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Keupeue meunan? Karena adalah dengan ayat yang kedua, "Wa ma qataluhu," semua pasukan tidak meninggal dan Isa tidak dibunuh. "Wa ma salabu," dan Isa tidak pernah dilakukan ateueh penyulaan. Peue cit nyang na? "Walakin syubbiha lahum." Tetapi adalah mereka itu, Allah melakukan pekerjaan tersebut seakan-akan Isa yang terjadi pembunuhan, malah Allah Taala neutuka Isa neuangkat lé Allah dan ureuëng laén nyang teumpat nyan itulah yang ditangkap dan dilakukan salab. Jamaah yang terhormat, sesudah demikian kesimpulan mukmin yang pertama geutanyoe, wajib yakin Isa gohlom wafeuet dan masih udeb, cuma neupinah teumpat di Allah Taala hana lé inoe, neupinah bak teumpat nyang laén sudah. Dalam aturan agama, begitu rasul berikut, rasul pertama, rasul kedua, rasul ketiga, bahkan rasul yang ke-24 bak geutanyoe nyang wajib taturi, yaitu begitu mereka itu habéh masa tugas, adakala dengan neuangkat atau habéh masa tugas dengan karena ka wafeuet, maka syariat nyang na neumé lé maséng-maséng rasul habéh masa. Artinya, syariat Isa berakhir dengan angkat Isa. Syariat Musa berakhir dengan syariat hana lé Nabi Allah Musa. Syariat Sulaiman berakhir dengan berikut hana lé Nabi Sulaiman. Dan demikian pula syariat-syariat nabi yang lain. Sesudah syariat hana lé dengan karena sesuai dengan habisnya masa jabatan, dengan wafatnya para rasul, tinggallah udeb zaman manusia dengan istilah zaman fatrah, bebas. Asai bék peusyarikat Allah Taala, hana lé meuagama nyoe. Udeb manusia udeb dalam zaman bebas, hana sapeue, hana sapeue, hana sapeue pih. Tetapi cubalah takalon antara nabi pertama dengan nabi berikutnya, antara nabi yang pertama dengan nabi yang lebih awai dengan lahé nabi kedua, di teungoh-teungoh jadilah perubahan dan jadilah macam-macam hal nyang hana taingini. Bék tangieng bata nyang ka likot, ngieng mantong sesudah Isa neuangkat. Padahai di dalam ajaran Isa tidak pernah ada yang menyatakan Isa itu aneuk Allah. Tetapi Nabiullah Isa sendiri menyatakan, "Inni Abdullah, ataniyal kitaba, wa ja'alani nabiyya." Quran. Lôn adalah hamba Tuhan. Tidak pernah menyatakan, "Inni adalah ibnullah." "Inni Abdullah," hana kheun, "Inni ibnullah." Droe Isa menyatakan, "Lôn hamba Tuhan." Hana neupeugah lé Nabi Isa, "Lôn aneuk Tuhan." Tetapi, "Inni Abdullah," teupat toh beda. Lôn ngon droe-droe nyang laén kheun Nabi Isa teupat toh beda. "Ataniyal kitab wa ja'alani nabiyya." Lôn hanya neukirém saboh lé Allah Taala, adalah neu-SK-kan lé Tuhan dan neuangkat lôn menjadi seorang rasul dan seorang nabi. Jamaah yang terhormat, sesudah Nabi Isa itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala dan diangkat menjadi seorang rasul, maka Nabi Allah Isa adalah membawa syariat kepada seluruh lapisan hamba Tuhan dan kepada seluruh lapisan hamba Allah dan umatnya. Syariat yang neumé lé Nabi Allah Isa adalah syariat yang neumé lé Nabi Musa, syariat yang neumé lé nabi-nabi sebelumnya adalah bersatu di dalam usul, berbeda di dalam furu'. Artinya, di dalam usul satu, semuanya menyatakan Allah ada, Allah Ahad. Allah na, Allah sidroe, Allah na, Allah sidroe. Seuhitong Nabi Adam sampai kepada Nabi Isa, Allah ada dan kemudian Allah Ahad. Nyan hana perbedaan. Adapun nyang menyangkut dengan furu', ibadat nyang kon ibadat pokok, nyang kon ibadat itikeuet, antara ajaran Nabi Isa beda dengan ajaran Musa, ajaran Musa beda dengan ajaran Sulaiman, ajaran Sulaiman beda dengan ajaran nabi-nabi yang lain. Perbedaannya adalah di furu'. Tidak ada perbedaannya adalah dalam usul. Maka karena yang demikian, perbedaan hanjeuet na lam usul, tetapi jeuet na perbedaan di dalam furu'. Jamaah yang terhormat, untuk bék na perbedaan pakri, takaji lé bawaan dasar. Bawaan dasar adalah Allah menyatakan Allah sidroe. Landasan dasar menyatakan Allah ada. Dua. "Innani anallah la ilaha illa ana." Itu landasan dasar. Yang kedua, "Qul huwallahu ahad." Itu landasan dasar. Artinya, yang pertama Quran bicara adalah Allah itu ada. Dan yang kedua bicara Quran Allah itu esa. Mengakui Allah ada dan mengakui Allah esa, itu merupakan satu barang dan satu kewajiban yang wajib diakui lé ureuëng mukmin. Kemudian pengakuan Allah ada, pengakuan Allah esa, itu hak wajib bagi ureuëng mukmin, nyak jeuet ureuëng nyan keu ureuëng meuiman dan nyak jeuet ureuëng nyan keu ureuëng muslim. Jamaah yang terhormat, tolong nungku perhati bacut-bacut lôn peugah. Istilah ahad dan istilah ada itu adalah istilah yang dituntut oleh Al-Quran. Artinya, ahad yang na bak "Qul huwallahu ahad" dengan "Innani anallah" ada yang dikatakan oleh "Innani anallah" yang na dalam Quran. Itu adalah istilah tersendiri. Makna istilah tersendiri, sidroe nyang maksud dalam bab Tuhan adalah sidroe meunurot bahasa nyan. Na nyang maksud dengan bahasa Allah Taala itu adalah na makna lagée istilah droe, ureuëng Aceh kheun. Wujud nyang geukheun dalam meurunoe wujud adalah makna lagée makna droe. Dan kemudian wahdaniyah nyang geupeugah dalam bahasa kira-kira jih, itu makna wahdaniyah dalam wahdaniyah droe. Kenapa niko? Geutanyoe maklum na ajari lé abi, lé abu, lé waled dan lé mandum ka tameurunoe nangku. Dalam kitab yang paling rendah dalam pertemuan, paling syik di dalam pengertian, paling awai dalam pelajaran, paling dalam di dalam pemahaman, yaitu kitab nyang ka neupeurunoe Masailah. Masailah nyang ka neupeurunoe dalam geutanyoe mandum-mandum meutuléh, "Awaluddin ma'rifatullah." Jalan nyang musti taajari keupada aneuëk miet. Setiap aneuëk miet nyang ban lahé neubi lé Tuhan usia taklif kana, yaitu mengenal Allah Subhanahu wa Taala. Inilah makna jih adalah mengenal nyoe nyang peureulée talakukan analisa. Makna makrifah, makna turi, makna mengenal, ban lhée boh bahasa nyan makna jih na saboh makna. Bahasa kitab makrifah, nyan bahasa Arab. Bahasa Aceh turi, nyan bahasa Aceh. Bahasa nyang kon Aceh mengenal, itu bahasa nyang lhée. Makna turi, makna mengenal, dan makna makrifah belum ada. Walaupun ka tapeugah lé tanyoe, peue makna makrifah turi, peue makna makrifah kenal, kon teungku. Peue cit ureuëng Arab kheun makrifah, ureuëng Aceh kheun turi. Ureuëng Arab kheun makrifah, ureuëng Indonesia kheun kenal. Makna bakri, kon nyan teungku. Oleh karena nyan, nyang wajéb bak geutanyoe kon peugah turi dan peugah kenal, teutapi wajéb turi nyang teuh makrifah. Geupeugah makna makrifah, definisi lam bahasa jinoe kheun. Ureuëng beuet adalah kheun takrif, ureuëng geutanyoe Aceh kheun makna ipuatra. Makna makrifah, i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi an dalil. Nyan makna makrifah. Makna teupeue? Nyan cit. Makna mengenal, nyan cit. Makna turi jih cit Teungku. Ban peuet macam bahasa makna jih teutap saboh. Ulang Teungku. Teungku agak macam malam nyoe tabeuet Teungku, kon sambot mulod. Meunyoe sambot mulod, kalau peugah Rasulullah, mak Aminah, ayah Abdillah, nek Abdul Muttalib. Sehingga habéh tu selesai masalah Teungku. Hana peureulée bicara lé, karena mandum ureuëng ija pai. Meunyoe nyan tameurunoe leubeh rendah nibak aneuk miet TK, aneuk miet TK jih Teungku. Jamaah yang terhormat, oleh karena yang demikian, makna i'tiqadun, kita meyakini Allah Taala itu ada, cara keyakinan jazimun. Andai kata jiilanya ureuëng, meunyoe ka peugét Tuhan na lôn poh, lagée nyang ka memang pengakuan-pengakuan ureuëng nyang ka jiilanya lé ureuëng awai. Watée Nabiullah Musa, neuhôi manusia mengaku Allah Taala. Lalu kemudian adalah berlawanan, bertentangan dengan Fir'aun. Sehingga Fir'aun menyatakan, "Yoh gohlom lôn idin keudroe ka mengaku na Tuhan laén laén bak lôn. Meunyoe ka mengaku na Tuhan laén bak lôn, droe keuh akan lôn ilanya dan lôn poh." Tetapi apabila lahirlah syariat dan lahirlah mukjizat Musa, lé penyihir-penyihir nyan jijaweueb, "Amanna bi Rabbi Musa wa Harun. Amanna bi Rabbi Musa wa Harun." Fir'aun, walaupun kamoe barakon adalah tukang sihir, tetapi dengan meureumpok mukjizat kebenaran pada Musa pada malam nyoe, sebelum kami meminta izin pada kamu, tetap kami amanna bi Rabbi Musa wa Harun. Kamoe langsung meuiman deungon Tuhan Musa. Kupoh pakri, adak tapoh pih dum teutap amanna. Ini geukheun jazimun. Nyoe geukheun i'tiqad jazim. Nyang peurtama, geutanyoe di Aceh ureuëng meuna Tuhan, sangkira jiilanya meunyoe takheun na ipoh pakri, biar maté, atai Allah ahad. Itu jazimun. Kaseb, nan, gohlom Teungku. Pakon keu nyang meunan, sesudah i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi. Barang yang kita yakini dengan sepenuhnya, sesuai barang yang kita yakini memang lagée nyan bak asli. Malam nyoe, jak keunoe meuseujid, jak keunoe meulasah, takalon meulasah nyang gohlom peureunah takalon. Ilée lalôn tuan jak-jak keunoe Paya Bieng teubiet thon 79 Teungku. Kon meunoe meulasah lagée laén Teungku. Tapi nyoe ka lagée nyoe meulasah Teungku. Hana lom seulang treb thon, leubeh kureueng 43 thon barô seulang Teungku. Mantong lôn tuan bak Abu Tu ilée, lôn tuan jak-jak jalan nyoe Teungku. Jadi kemudian adalah makna jih pakri, muwafiqun, lheueh ta-eu meulasah nyoe, tawoe rumoh pakri, kiban meulasah Paya Bieng Teungku. Tameh kayée manyang, nyan hana cocok. Kiban meulasah Paya Bieng, kon meunan kira-kira jih beuton meusaboh hana bintéh, kon lagée nyan Teungku. Kiban cit muwafiqun lil haqqi, lagée droe jideuk, antai tadikét, nyoe meunan Teungku. Nyan muwafiqun lil haqq. Meunyoe meunan adalah mengaku ada, kiban mengaku ada, lagée ada. Nyan tauhid Teungku. Mengaku na lagée na. Kalau mengaku na lagée na, teuntée deungon sendiri jih kiban mengaku na lagée na. Na dua macam Teungku. Na dua macam. Saboh nyang beutôi, saboh nyang salah. Saboh macam na karena hana lé hana. Na muphom lôn tuan peugah Teungku? Saboh macam na pakon takheun na, karena hana lé hana Teungku. Barô kira-kira gasien uroe nyoe ka kaya. Pakon takheun kaya? Karena ka gadôh gasien. Nyan saboh macam. Barô bodoh uroe nyoe ka carông. Pakon carông? Ka gadôh bodoh. Nyan geukheun troh na karena ka gadôh hana. Saboh macam teuk na karena hana hana. Na muphom Teungku? Na, pakon keu jeuet na, karena hana sifeuet hana. Kemudian geutanyoe mengaku na Allah Taala. Ta mengaku na, kiban na Tuhan nyang ka taakui geutanyoe, karena ka gadôh hana, atawa bak Allah Taala karena hana sifeuet hana Teungku? Kiban tajaweueb Teungku? Peue ka gadôh na, peue karena hana sifeuet hana? Karena hana sifeuet hana Teungku. Meunyoe bak geutanyoe pakon na, karena hana lé sifeuet hana Teungku. Meunyoe nan bak manusia, na karena ka gadôh sifeuet hana, saboh. Nyang keudua, barô na peue nyang na bak manusia, bék troh sifeuet hana, lheueh na. Nyoe uroe nyoe malam nyoe ka na. Di na treb na bangun ata nyoe nyoe. Seulama gohlom troh geulhah singoh, treb geulhah singoh. Hana lé na, peue cit troh? Troh hana. Meunyoe meunan adalah na alam beugadôh hana yôh gohlom na, bék troh hana antai lheueh. Nah, pakon meunan? Ka sigoe. Na Allah Taala hana payah gadôh hana yôh gohlom na, dan hana payah takheun bèk troh hana teuh lheueh na. Maka neupeurunoe lam kitab, kareuna na Allah Taala kon kareuna gadôh hana yôh gohlom na, pakon kareuna Allah qidam geukheun. Hana iduek hana yôh gohlom na. Dan na Allah kon kareuna gohlom troh hana, pakon kareuna bak Allah baka hana dua hana. Meunyoe meunan Allah Taala na kon kareuna ka gadôh hana. Allah Taala na kon dang-dang troh hana. Pakon? Pakon keu jih hana payah gadôh hana, Teungku? Kareuna bak Tuhan hana sifeuet, hana sifeuet hana, Teungku. Ya, nyan ka teurasa sang, Teungku. Wujud na Tuhan mustahil hana. Nyan keu jih makna, Teungku. Wujud na Tuhan mustahil hana, artinya bak Allah hana sifeuet hana. Nyang na saboh sagai, sifeuet peue? Na, uroe nyoe na, tasurot u likot, wéh tasurot ngon peue meurumpok? Ngon na, pakon hana meurumpok ngon hana? Kareuna hana sifeuet hana, hana ngon meurumpok, Teungku. Tamaju keue wéh tamaju, singoh lusa sampai sipanyang sampai u akhirat, meurumpok ngon na, Teungku. Pakon hana meurumpok ngon hana? Atra bunoe, kareuna hana sifeuet, itu baka geukheun. Nyan ban meungaku na. Ka lagèe nyan meungaku na, ka nyan, nyan ka beutôi, Teungku. Nyan ka beutôi na. Nyan meungaku na Allah Taala kon kareuna ka gadôh hana, meungaku na Tuhan kon kareuna gohlom troh hana. Ka man, Teungku. Nyan ka hana sahé bak beuet, Teungku. Mangat sahé beuet, Teungku. Seudangkan tameungaku na bak manusia, na Nabi Isa, na Nabi Muhammad, pakon keu jeuet na Nabi Isa? Kareuna ka gadôh hana. Kiban ka gadôh hana, awai hana Nabiullah Isa. Dudoe na, Teungku. Bak na Nabi Isa nyoe kheueh reuloh ureuëng, Teungku. Reuloh ureuëng bak na Nabi Isa, kareuna umum jih na manusia via meulalui peurnikahan, meulalui adalah suami isteri, ayah dan mama. Tapi Nabiullah Isa lakna droeneuh nyan adalah hanya dengan ada bunda, sedangkan adalah abi dan ayah Nabiullah Isa hana. Sehingga adalah Nabiullah Isa hana ayah, lalu Allah Taala juga menjadikan Isa tanpa ayah. Mengingat hana ayah, maka ureuëng nyang kon Islam dianggap Isa itu aneuëk Allah. Landasannya, pakon Yahudi nyang menyatakan Isa aneuëk Tuhan? Yoh beurajih rak-rak ipatéh lé ulée teuh, kareuna alam mantong tinggai, alam gohlom na maju, hai teubuktikan deungon keunyataan. Tapi jinoe alam maju adalah han lé patéh atra nyan, terkecuali bangai nyang hana lé bangai di ateueh nyan, Teungku. Toh contoh, Teungku. Begitu Nabiullah Isa alaihissalatu wassalam neukeumeupeujeut lé Allah Taala, neupeurintah lé Allah Taala bak malaikat, "Malaikat, lôn leumeupeujeut Isa sebagai rasul dan jinoe gohlom na lahé, teutapi jak sigoe-sigoe bak Maryam jak peugah." Peue jak peugah? "Droeneuh Maryam akan neubri lé Allah Taala sidroe aneuëk. Maka aneuëk nyan nyang akan neubri lé Allah Taala keu droeneuh, akan aneuëk nyan agam dan neuangkat rasul." Peue jaweueb? Peue neujaweueb lé Nabi, lé Sayyidah Maryam? "Anna yakunu li ghulam wa lam yamsasni basyar." Eh, mungken lôn meuaneuëk padahai lôn hana teuseuntuh, hana meurumpok ngon suami lom. Kiban na aneuëk? "Kadzalika yaf'alullahu ma yasya." Kemudian, jalan malaikat neujak, "Fanafakha fi jaibiha fahamalatha." Troh keunan malaikat adalah basa geutanyoe neutiyueb, neupruh bak tuboh Sayyidah Maryam, "Fahamalatha," maka lalulah Maryam itu hamil. Hinoe kheueh teumpat meubalek dan teumpat sisat awak Yahudi, kareuna nyang jak pruh malaikat, malaikat nyan utusan Allah, dianggap teuk Isa aneuëk Tuhan kareuna nyoe tukang mé. Nyang hinan beujaphon, Teungku. Rab-rab nyoe rab-rab kon, Teungku. Alam maju jinoe, Teungku. Jameun adalah meunyoe geutanyoe nyang na hinoe Paya Bieng keuneuk mita leumo unggul, Teungku. Leumo unggul beurayeuk, bék lagée leumo nyang na di Aceh, leumo kri-kri meunan, leumo raya, Teungku. Hana mungken meunyoe kon tabloe saboh bibit leumo agam raya ideh, puwoe keunoe ngon lapai laôt, kapai ié, kapai laôt, kapai ateueh, hana mungken gohlom na, Teungku. Troh keunoe tapuwoe leumo raya saboh nyang agam, tapeusapat ngon leumo inong nyang na di Aceh, antena aneuk jih ka jeuet keu leumo bali rayeuk, Teungku. Nyan jameun, Teungku. Mai keupeugah, "Ku kana kapai jameun, kana ayah that," Teungku. Jinoe, ijak Menteri Hewan hinoe keudeh u Jawa, Teungku. Ijak Menteri Hewan keudeh u daerah laén, icok sperma leumo raya ideh, Teungku. Icok sperma leumo raya ideh lé doktor hewan, ipuwoe keunoe. Troh keunoe itanyong Pak Geuchik, "Pak Geuchik, Na leumo-leumo nyang agak subur bacut teuma suntik, biji nyoe dicuba. Isuntik Teungku. 6 buleuen lahé aneuk Teungku. Watèe lahé aneuk ho tajak Teungku? Bak Menteri Hewan jak peugah si agam droeneuh ka lahé, peue kiban bagoe Teungku? Cuba ingat Teungku. Peue na haba, aneuk droeneuh ka lahé, kareuna droeneuh tukang suntik bak leumo lôn Teungku. Tateumé beudôh Teungku ngon menteri. Oh, rupanya nyoe, meu ureueng itu'oh peugöt, Allah na troh bak tingkat nyan bodoh neuh. Maka tuan kheun meunyoe jinoe tadekat mantong Tuhan Isa nyan payah aneuk Tuhan kareuna malaikat jak suntik, payah takheun aneuk leumo nyang lahé jinoe aneuk droeneuh Pak Menteri Teungku. Nyan ban bangai Teungku. Karenanya sidang jamaah yang terhormat, Isa itu adalah dilahirkan oleh Allah Taala. Luar biasa kejadian. Maka Allah neupeujeuet, lahirlah Isa. Sesudah Isa lahir, diangkat menjadi rasul. Dalam jangka waktu adalah beliau diangkat menjadi rasul 33 thon. Kon 33 thon jeuet keu rasul. Tetapi adalah masa kecil dan masa tugas leubeh ubit. Si muda-muda rasul adalah habis masa jabatan adalah Isa alaihissalatu wassalam. Sesudah Isa dalam berkecimpung di dunia, maka agama jalan, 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 jalan. Begitu Nabi Isa neucok pulang lé Allah Taala neupeuék bak teumpat nyang laén deungon dasar kon meuninggai, terjadilah, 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 terjadilah. Pada uroe lahé baginda Nabi adalah Islam adalah hana lé murni, itikeuet ka reuloh sampai-sampai di binéh Masjidil Haram adalah puluhan bahkan ratusan patung yang dilakukan penyembahan. Pakon keu jeuet meunan Teungku? Pakon keu jeuet lagèe nyan? Dikarenakan karena hana lé, hana lé, hana lé, hana lé agama bacut-bacut. Hanya 571 thon lam Ka'bah patong jeuet. Lam Ka'bah patong ikeubah Teungku. Kemudian, antara wafeuet Rasulullah deungon masa geutanyoe, leubeh kureueng kira-kira ka 1400 kureueng bak geutanyoe. Tetapi insya Allah lam meuseujid gohlom na patong. Lam meulasah gohlom na patong. Lam jaroe ureueng teumaman hana mé aneuk patong ubit meulatong ngieng keu Tuhan, gohlom na. Nyang ingin tatanyong pakon? Pakon Teungku hana Teungku? Kon meucéh inoe di geutanyoe di Bireuen. Beurangkapat insya Allah meunyoe di gohlom na Teungku. Walaupun daerah jih ka khusus bak ureueng nyang kon Islam jih hana sie. Tapi daerah geutanyoe gohlom na Teungku, mantong seulamat. Padahai lhèe kali Nabi Isa neuangkat, dum nan treb hideh 500, jinoe karab 1500 thon. Tapi insya Allah mantong murni Teungku. Teungku dan jamaah, sinoe kheueh nyang pertama kelebihan Rasulullah. Dan nyang keudua di antara kelebihan Rasulullah pakon teupat. Neupeugah lé Nabi, "Lôn adalah rasul." Dan kemudian bila lôn wafeuet, agama dan syariat lôn adalah hana neucok pulang lé Tuhan. Rasulullah wafeuet, syariat berlaku. Meunyoe berlaku syariat sama dengan berlaku adalah aturan. Aturan itu adalah suatu barang nyang pokok. Apabila aturan nyan mantong berlaku, sama dengan agama nyoe mantong berlaku. Inilah nyang dalam Quran, "Wallahu mutimmu nurih walau karihal musyrikun." Tetap Islam nyoe neupeuseulamat lé Allah Taala. Cuma adalah peue makna, hinoe kureueng, pala leubeh, hinoe na ijak. Tapi agama han gadôh Teungku. Pakon keu jak meunan? Jawaban nyang di antara laén. Jawaban di antara laén. Karena adalah na penjaga-penjaga. Soe tukang penjaga pertama? Agama watée wafeuet Rasulullah neusambong lé para sahabat. Para sahabat wafeuet neupeusalén bak para tabi'. Tabi' habéh neupeusalén bak tabi'in. Tabi'in habéh peusalén bak tabi' tabi'in. Tabi' tabi'in habéh peusalén bak ureuëng nyan, peusalén bak ureuëng nyan. Sampai ngon uroe nyoe nyang na kira-kira tukang sambong soe? Troh keunoe paya bieng mantong ureuëng teurimong Teungku. Pakon teurimong? Nyang beurangkat woe di Masjid Raya sama dengan salén. Nyang beurangkat woe di Meulaboh Haji salén. Nyang beurangkat woe Blang Bladeh salén. Kemudian singoh habéh ureuëng nyoe pakri, peusalén lom, peusalén lom, peusalén lom. Dalam artian mantong ureuëng jaga. Keupeue neukeubah ureuëng jaga lé Allah Taala? Dikarenakan karena hasil mantong. Lagée umpama saboh perusahaan besar, mon minyeuk teukeudi bahasa jameun, atau kemudian jinoe nyang menyangkut dengan klaster-klaster nyang na jinoe, dak mantong ipeuduek satpam bak pintoe Teungku. Pakon? Mantong gas lom habéh Teungku. Tapi meunyoe gas nyan ka habéh, hana lé satpam Teungku. Hana peureulée jaga lé Teungku. Tapi agama Nabi Musa jih begitu droeneuh nyan neuangkat agama hana lé, hana keubah satpam lé sidroe Tuhan Teungku. Maka agama luyak anco, luyak anco, karena hana satpam Teungku. Beureujeih, Teungku, meu'ah Teungku. Meunyoe na leupah-leupah u Landeng keudeh u Lhoksukon Teungku. Bak lokasi awai teumpat di Landeng nyan adalah nyang na teumpat istirahat awak action dilée. Até tatamong dalam lagée kota rayeuk Teungku, teumpat éh, teumpat blah rha. Bah hana lé awak nyan jinoe kujak kukalon. Bék ilée nyang peulaén pageue hana, bék ilée nyang aspal kira-kira leuhop nyang na di dalam Teungku. Pakon hana fungsi lé, hana lé po. Oleh karena nyang demikian, alhamdulillah, lé geutanyoe lahé Rasulullah adalah nyang pertama sampôh atra nyang ka jiheuet deungon watée hana lé Nabiullah Isa, maka sama dengan ulôn tuan kheun lahé Rasulullah kon lah tangieng keupada lahé Muhammad, tetapi lahé Rasulullah adalah lahé ka neupeudeuh, neupeutreun lom Islam lé Allah Taala. Kalau demikian, memperingati adalah Maulid, kon memperingati uroe lahé Nabi Teungku. Nyang droe buet, peringati adalah uroe lahé Islam Teungku. Ék na salah peringati uroe lahé Islam Teungku? Tatanyong, keupeue tatanyong Teungku? Hana payah tanyong, kon pula uroe peulahé nyoe, kon uroe memperingati lahé Nabi. Uroe memperingati lahé Islam. Maka keupeue cit bak uroe nyan Teungku? Bak uroe lahé Nabi tapeugét Teungku. Lam buleuen lahé Nabi tapeugét. Ah, inilah hukum yang tersendiri. Rasul itu siapa? Kalau Rasul Teungku, makna Rasul, insanun uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Itu Rasul. Rasul toh, bandum rasul semenjak Adam sampai Rasul Muhammad. Yang dikheun rasulun insanun, dia adalah yang diangkat manusia. Hana nyang geuangkat keu rasul nyang kira-kira 25 ataupun 300 sekian, hana nyang geuangkat keu rasul nyan daripada unsur malaikat, insanun. Jeuneh manusia. Sesudah jeuneh manusia teupatöh beda ngon geutanyoe, uhiya ilaihi. Neuwahyu lé Allah Taala keupada droeneuh nyan. Artinya, neujok atoran udeb, ini, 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 ini. Sesudah neujok neubeukali lé Allah Taala deungon atoran, ka seb nyan, wa umira bitablighi ma amara bitablighi. Lalu rasul nyan phon lheueh neujok neubeukali, neuyue peutroh keu umat. Peue atra neuyue peutroh, troh nyang hak peutroh. Jamaah yang terhormat, Nabi neupeutreun lé Allah Taala keupada droeneuh nyan mantong. Lheueh neupeutreun keupada droeneuh nyan atoran udeb, keu umat hana payah peutroh. Sama dengan pakon, hana rakyat Nabi. Tetapi rasul na rakyat. Meunyoe meunan lheueh neukirém atoran lé Allah Taala keupada rasul, neuyue peutreun keupada umat kareuna na umat. Peue atra nyang neuyue peutroh, Teungku kalon, Teungku beulicih bacut bak cok makna Teungku. Wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Neuyue peutroh barang nyang neuyue peutroh. Meunyoe meunan nyang neukirém lé Allah Taala keu rasul na dua macam. Saboh macam peutreun keu droe teuh nyoe keu gata Muhammad teuh. Dan nyoe peutreun keu umat, keu droe dan keu umat teuh. Barang nyang neuyue peutroh lé Allah Taala keupada umat, nyan neupeutroh Nabi. Barang nyang hana yue peutroh, kiban Teungku? Barang nyang hana neuyue peutroh keu umat, keu droe mantong Teungku. Peue muphom Teungku? Muphom adalah barang nyang neujok lé Allah Taala hana jaminan, hana beutôi, beutôi Teungku. Teutapi nyang ladôm neuyue peutroh bak umat, pakon? Kareuna nyan payah peutroh keu ureuëng ramé. Nyang saboh macam teuk keu droe teuh, keu ureuëng ramé han jeuet jok atra nyan Teungku. Barang nyang han jeuet jok keu geutanyoe ramé, peue salah neujok Tuhan keu Muhammad Teungku? Ci Teungku jaweueb. Salah beutôi? Beutôi Teungku. Ban meunyoe beutôi pakon han jeuet peutroh? Hana hak peutroh kon po tukang teurimong Teungku. Bék karu hana mampu mantong Teungku. Nyoe, nyoe, tapi kon po bi nikah keu aneuk miet Teungku huak ih. Meunyoe hawa lincah, preh rayeuk ilée singoh. Ka rayeuk, pajoh lincah. Pi meunyoe mantong ubit, kon bijaksana mak geubi lincah keu aneuk miet Teungku. Ureuëng Aceh teungoh geupajoh bu droe, geukunyah bacut bu lam babah geutanyoe geucok, lam babah mak geucok geusuleueng keu aneuk. Hana ban geuab geucok balek, iya hana Teungku huak ih, geukunyah bacut ilée Teungku. Padahai piréng saboh geupajoh. Teutapi bék trok bak tingkat teungoh tapajoh lincah, pi tacok WO tajok lam babah jih Teungku. Meunyoe tajok lincah keu babah jih, kon salah lincah, salah ureuëng tuleueng hana göt Teungku. Dan aneuk miet jih ka tatuleueng, ipajoh Teungku. Nyan beunicih mantong, bék meupaké hana mampu Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, tatanyong teuma peue nyan makan barang hareuem lom lincah? Kon, kon makanan jih. Pai bak Nabi nyoe. Nabi neujok lé Allah Taala nyan ladôm neuyue beutroh, ladôm hana neuyue beutroh. Satu. Kemudian sesudah Nabi neujok lom kepada Sayyidina Abu Hurairah. Abi Hurairah neukheun bak saboh tutoe. Hadis nyang riwayat lé Abi Hurairah. Kemudian neupeugah lé Abu Hurairah, neubeukali lôn lé sahabat lôn, neubeukali lôn lé ngon lôn, khalili neukheun. Neubeukali lôn lé Rasulullah, yaitu wi'aaini neukheun. Dua boh eumpang iéleumé. Saboh eumpang iéleumé ka lheueh lôn peutroh keu ureuëng laén. Abéh lôn ruwah saboh eumpang. Saboh eumpang teuk neupeugah lé Rasulullah bak lôn, meunyoe lôn lôn ruwah iéleumé nyan, jikheun lôn ureuëng salah. Pakon jikheun lôn ureuëng salah? Jikheun lôn ureuëng salah. Peue makna basa jih? Meunyoe saboh eumpang teuk lôn peugah keu ureuëng ramé, lagée nyang ka neujok lé Rasulullah keu lôn, ikoh takue lôn lé ureuëng laén, pakon ka ipeugah lôn salah. Meunyoe na nyang saboh eumpang hanjeuet, hanjeuet ruwah, salah neujok Nabi keu Abi Hurairah, beutôi. Man pakon neujok tingkat Abu Hurairah, kon tingkat saboh macam teuk geutanyoe. Jadi, dengan alasan daripada Allah Taala ke Rasul, dengan alasan daripada Rasul ke Abi Hurairah, sama dengan geutanyoe uroe nyoe tameugunakan iéleumé nyang ka neupeutroh Nabi, iéleumé nyang hanjeuet peutroh, sabé amai keudeh Teungku, nyoe, nyoe, patéh bék Teungku. Pakon geulampoi. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Sesudah demikian, anteuk lahé kepada Rasulullah, maka neumé teuk lé Rasulullah agama dan neumé lé Rasulullah syariat, nyang syariat dan agama nyan nyang neuyue peutroh. Sudah. Watée nyang neuyue peutroh dan adalah kiban neupeutroh. Nyang neuyue peutroh lé Rasulullah, lé Allah Taala kepada Rasul, dua. Yang pertama yang menyangkut dengan akidah, dan yang kedua yang menyangkut dengan syariat. Yang keulhée yang menyangkut dengan tarekat. Nyan neuyue peutroh Teungku. Syariat, tarekat, hakikat Teungku. Lam kitab Miftahul Jannah meutuléh Teungku, adalah salat na lhée macam. Salat syariat, salat tarekat, salat hakikat. Haji pih na lhée macam, haji syariat, haji tarekat, dan haji hakikat Teungku. Na salah kitab nyan? Beutôi. Ék salah ureuëng peubuet, meunyoe item muphom Teungku. Jamaah yang terhormat, sebelum kita menganalisa nyang toh salat syariat, sebelum kita menganalisa nyang toh salat hakikat, dan nyang toh salat tarekat, kembali kepada definisi pokok Teungku. Kembali pada misi Teungku. Toh syariat, toh tarekat, toh hakikat. Asy-syari'atu, meutuléh dalam definisi Teungku. Syariat adalah ajza syai'. Syariat adalah bahan pokok sesuatu. Lam bahasa geutanyoe rukon geukheun. Rukon seumayang 13. Peue makna rukon? Ajza. Rukon timphan peuet. Peue makna rukon timphan? Bahagian pokok. U, teupông, pisang, ôn Teungku. Peuet macam timphan Aceh. Saboh nibak peuet tapinah kon timphan nan, kuéh nyoe timphan kon Teungku. Pinah ôn mantong, na geukheun timphan kon. Pinah u mantong, geukheun timphan kon. Pinah teupông mantong, geukheun timphan kon. Pinah pisang mantong, geukheun timphan, beda boh laén, nyan pih kon. Kuéh nyoe, nyoe. Artinya, rukon 13 lam seumayang nyan syariat, ka peubuet gohlom Teungku. Cuba Teungku peurati beubiet tiga. Rukon seumayang syariat, niet, beudiri, rukuk, i'tidal, sujud, saleuem. Nyan ban 13 jih nyoe bahan seumayang. Juzuk geukheun rukon. Nyan ban 13 boh nyan syariat geukheun. Kemudian toh tarekat. Tarekat itu adalah tata cara penggunaan rukon. Tata cara penggunaan syariat itu geuboh nan tarekat. Syariat kana bahan rukon seumayang 13. Tarekat cara gunakan rukon seumayang Teungku. Kiban cara gunakan rukon seumayang? Lop lam bab seumayang Teungku lah. Geutanyoe nyang beuet-beuet, Bajuri beuet ka muphom Teungku. Hana meucé Bajuri. Matan Takrib beuet ka muphom Teungku. Peue meutuléh? "Was-salatu lughatan ad-du'a'u, was-salatu istilahiyatan aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbiri wa mukhtatamatun bitaslimi bisyara'id makhsusah." Nyang geukheun adalah seumayang bak syarak, aqwalun, na rukon qauli, takbir, Fatihah, tahiyat, saleuem. Wa af'alun na rukon fi'li, berdiri, rukuk, i'tidal, duduk, dan sampai jeuet sujud. Kemudian sesudah lagée nyan, muftatahatun bitakbiri, diawali dengan takbir, wa mukhtatamatun bitaslimi, disudahi dengan saleuem. Nyoe nan peuphon ngon takbir dan peuseunah ngon saleuem, nyoe tarekat. Cara. Óh ka bandua peue ka na, rukon 13 ka na, cara peugét awai takbir dudoe saleuem ka na, maka meuteumé lah hakikat. Peue meuteumé hakikat? Itulah salat. Toh nyoe keu seumayang. Meusapat rukon 13, dan cara keureuja ka na lam jih rukon ka lheueh, na cara keureuja ka na, meuhadab kiblat, tutôp aurat dan semuanya, nyoe ka na tarekat. Meunyoe meunan, syariat na, tarekat hana, Teungku. Ék sah han. Toh contoh. Muftatahatun bitakbiri, ban troh Allahu Akbar. Kemudian di ujong, "Assalamualaikum." Bisyara'it pakri, ba awai Fatihah baru dudoe rukuk. Ba awai rukuk dudoe i'tidal. Ba awai i'tidal kemudian baru sujud. Ya itulah dengan rukun droe jih. Kemudian meunyoe lagée nyoe makna jih pakri, ka meuteumé salat nyang jeuet keu istilah, istilahiyah. Kemudian tabalek, ban tadong phon, "Assalamualaikum," takheun, Teungku. Ban lheueh dong dari Allahu Akbar kabira, ban tadong phon, "Assalamualaikum warahmatullah." Kemudian rukuk, alheuh nyan baca dong cuma Fatihah, alheuh nyan kemudian sujud, alheuh nyan baru kira-kira duek rot sujud, alheuh nyan awai saleuem di teungoh rot pakri. Nyan hana tarekat, Teungku. Nyoe bék tarekat, tarekat Samadiyah, bék keudeh meugambar, Teungku. Jih laén bak keudroe. Jadi tata cara pakai hana. Ék jeuet keu seumayang? Han. Hai ban 13 rukon ka na, adak ban 13 rukon ban jeuet hana. Pakon ka na awai saleuem ngon takbir, Teungku. Hana tarekat. Meusapat syariat ngon tarekat jeuet, jeuet keu hakikat. Nyan seumayang nyang ka seumayang lé geutanyoe, nyoe keuh seumayang nyang geupeugah Nabi, Teungku. Jadi bék na peumahaman nyoe seumayang aneuk miet, seumayang hakikat hana payah, pike mantong. Pike mantong. Aqimis salata li dzikri. Ka peubuet seumayang, ka ingat keu lôn mantong ka lheueh. Bak teuh lôn meusidroe teungku hana geujeuet peugah haba nyan, Teungku. Teukecuali nyoe hana teupeue akai, Teungku. Pakon keu meunan? Rasulullah neupeugah, peue neupeugah? "Sallu kama raaitumuni usalli." Droeneuh nyoe neuseumayang lagée lôn seumayang. Ci kalon seumayang Nabi nyang geupet bleuet nam sigoe, Teungku. Teutap neudong, neupeugah Nabi, "Idza qumtum ila shalah fakabbir." Watée neuneuk seumayang, takbir phon. "Tsumma qra' ma tayassara minal Qur'an, tsumma rka', tsumma i'tidal, tsumma, tsumma." Bak ujong tsumma, kemudian saleuem. Itu na atoe Nabi. Meunyoe seumayang hakikat, toh laén teuma. Oh, na seumayang hakikat nyang hana geupeugah Nabi. Nyoe na kiblat gobnyan kon keu Nabi, Teungku. Hana payah dak seutôt bila mita hék, Teungku, ya. Teungku dan sidang jamaah yang terhormat. Maka kemudian inilah yang kira-kira syariat, tarekat dan hakikat. Meunyoe keubeutulan hana peunoh syariat dan hana tarekat, hakikat hana peue mita, Teungku. Nyan huköm. Cok alam maju jinoe, Teungku. Alam maju nyang iteumé lé akai lom, Teungku. Ét muda-muda reutak geutanyoe, Teungku, ilée. Watée trok bak 17 Agustus, upacara pengibaran bendera hak jih dipeunan di lapangan terbuka, hana dua, Teungku. Padahai watée nyan Angkatan Udara ka na, Teungku. Angkatan Laut ka na, Angkatan Darat pih ka na. Kemudian, ban lhée boh angkatan kepolisian dan laén bandum ka na. Watée uroe 17 Agustus, peugét pengibaran bendera meuhat di lapangan terbuka. Meunyoe i Bireuen di lapangan Poa. Meunyoe hinoe umpama lapangan laén di mantong Lumpah Dua, teutap itu lapangan. Di ateueh na lé kibar bendera? Hana. Lam laôt na? Hana. Jinoe? Rasa mantong watée 17 Agustus, Teungku. Nyang i darat pih na buet, nyang i laôt pih na buet, nyang di ateueh pih na buet, Teungku. Angkatan Udara ideh iglong bendera keudroe, Teungku. Angkatan Laôt ideh bak laôt idong keudroe, Teungku. Kiban cara glong, Teungku? Na syariat, na tarekat, maka troh hakikat, Teungku. Peue syariat? Angkatan Laôt na tabung bak rueng jih, awak seunom, Teungku. Na peue atra? Atra boh bak idong, bak aneuk mata, Teungku. Nyan syariat. Na atra boh bak ujong jaroe, keu kipaih eungkôt, Teungku. Atra boh bak ujong gaki. Keumudian nyan syariat. Na tarekat, tarekat, Teungku. Atra bak rueng hana iboh bak gaki, Teungku. Atra bak mata hana iboh bak rueng. Atra nyan hana iboh bak ulée. Antara ipasang atra nyan syariat ka na, tarekat hana, lup igrob lam laôt. Ideh iglong bendera, Teungku. Asé, asé, itu hakikat. Keumudian keuneuk grob lam laôt, neupeugah hakikat bék boh nyan, hana payah grob, maté, Teungku, hana payah uji, Teungku. Syariat ka na, hakikat, peunan syariat na, tarekat hana, maté, hana payah uji, Teungku. Kalau awak teuh, Teungku. Ka ipeugét lawang penerjun-penerjun ka lheueh na Teungku. Ka mupat teugon, ka mupat keunop, ka mupat dah bandé, payong ka meujan, ka meujan. Dateuh lé awaknyan dipeugét atraksi deh. Dateuh meugisa-gisa payong, mat bendera Teungku. Tapi ci kira-kira jih tagrob lagée payong bék buka, keunoe tanoh saboh Teungku. Pakon maju, pakon nyoe agama, pakon maju, pakon beutôi, pakon teungeut hana deuh soe keunan Teungku. Para hadirin dan sidang jamaah yang terhormat, maka datanglah Rasulullah pada tanggal 12 Rabiul Awal neupeulahé Tuhan adalah untuk membawa syariat, artinya membawa aturan-aturan kerja. Dan kemudian adalah di samping aturan kerja, na memang perubahan kerja, neupeugét aturan-aturan kerja. Di samping aturan kerja, kemudian keupeue? Rukun dan tarekat untuk sampai kepada hakikat. Meunyoe meunan, makna dalam kitab Miftahul Jannah seumayang hakikat pakri, seb syariat, seb tarekat, troh hakikat. Padahai meutuléh di sinan seumayang hakikat, haji hakikat, haji hakikat, seumayang hakikat, kiblat kon Baitullah Teungku. Pakri cit, kiblat até Teungku. Cuba Teungku kalon jih nan Teungku, lam Miftahul Jannah kitab Teungku. Seumayang adalah hakikat, kiblat kon Ka'bah. Pakri cit, kiblat até. Seumayang hakikat adalah kon dong, kon rukuk, kon dong. Pakri cit, seumayang hakikat pèt bleuet mantong sagai Teungku. Nyoe meunyoe lagée nyoe adalah bagaih-bagaih na ureuëng sambot kareuna mita phui Teungku. Rasulullah kan jak teurimong seumayang bak Allah Taala, neujok lé Allah Taala, dan kemudian kalimat aqimis salata li dzikri, artinya kon makna jih geugeulantoe taseumayang taingat-ingat Tuhan mantong ka jeuet Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, beginilah kira-kira jih datangnya Rasulullah. Sudah. Sesudah Rasulullah ka troh neupeulahé lé Allah Taala, maka lahirlah agama. Keupeue agama? Keupeue agama Teungku? Agama adalah untuk membawa aman, bukan agama untuk mencari nyaman. Lôn tuan ulang. Agama kon untuk mencari nyaman, tetapi datang agama adalah untuk mendapat aman. Kenapa? Sebelum agama nyaman ka na, tapi tidak aman. Maka satu-satunya untuk mendapat nyaman dan aman adalah dengan agama. Kiban perbedaan nyaman dan aman? Sebelum agama Rasulullah neupeulahé lé Tuhan, sesudah peninggalan daripada Nabiullah Isa, yang berkuasa nyang teuga. Bangsa jahiliyah nyang berkuasa nyang teuga. Lalu nyang lapée pakri hana hak mewah udeb. Ureuëng nyang teuga pakri, ureuëng nyan kheueh nyang memang nyaman. Harta ureuëng laén na, tapi hana teuga, gadôh geucok lé ureuëng teuga. Keuluwarga ureuëng laén na, tapi hana teuga geuh nyan, icok lé ureuëng teuga. Demikian pula nyang menyangkut kekuasaan ureuëng laén pakri, icok lé ureuëng teuga. Sama dengan di ureuëng nyoe adalah nyaman geuh. Pakon nyaman? Keuheundak até geuh sampai. Na aman? Tidak ada aman. Datanglah Islam. Kiban datang Islam, hanjeuet cok atra gob, hanjeuet peungeuet gob, hanjeuet poh poi, hanjeuet rampah. Atra ureuëng gasien pakri, mata aneuk miet hanjeuet tacok Teungku. Bahkan sampai tingkat harta kafé zimmi hanjeuet jak rumpah keudè Teungku. Maka sama dengan harta bui-bui nyang na bak jaroe ureuëng laén aman, hana jeuet cok gob. Kemudian, yang menyangkut dengan kenyamanan dengan harta dengan datang agama, geupeugét kitabul bai'i, cara adalah jual beli. Datanglah agama, kitabus sadaqati, jalan dengan bersedekah. Datanglah agama, kitabul hibati, dengan cara hibah. Datanglah agama dengan jalan pakri adalah warasati, cok pusaka. Tetapi seukira hana datang agama pakri, takalon sidroe ureuëng adalah jai that harta nyang hak tacok lé geutanyoe. Treb that meuninggai pakri, tapoh yue nyan tacok mandum lé geutanyoe. Nyan adalah teutroh harta bak ureuëng nyoe nyaman, nyaman. Na aman, hana. Itu yang menyangkut dengan ekonomi. Yang menyangkut dengan persiapan adalah jual beli ka lheueh. Yang menyangkut dengan pernikahan. Tacok sidroe ureuëng di sinoe nyang berbeda jenis, mé keudéh u Medan. Mé u teumpat-teumpat nyang na hana meucue Medan that ya. Pokok jih teumpat sunyi mereka itu bisa berkhulwah. Tatanyong bak ureuëng plueng nyan tanpa pernikahan, nyaman, nyaman. Ék na aman, watée geujak geungieng, na ureuëng paya bieng nyang ituri lôn? Na, bék jadeh. Na ureuëng matang nyang ituri? Na, sée bék ôk. Kenapa? Tidak aman. Tapi malam nyoe ka lheueh melakukan peresmian, uroe nyoe ka lheueh linto barô, singoh tamé pakri, cit dikeue ureuëng imé Teungku. Nyaman na, aman na. Ureuëng meusapat ngon keuluwarga dah lheueh meunikah, nyaman, aman. Ureuëng meusapat gohlom nikah, nyaman, tidak aman. Cicak grob dia lôt ureuëng jak luem Teungku, hana aman deungon Teungku. Meunyoe meunan datang Muhammad membawa syariat untuk nyaman dan aman. Kalau memang ini keuntungan dan inilah kelebihan agama nyang neumé lé Nabi, maka sama dengan meunyoe geutanyoe hana peureulée lé keupada aman, maka deungon sendiri jih tabeuh agama. Kemudian lé ureuëng nyang kira-kira untuk dikembalikan alam kepada semula, nyak iteumé kuasa barangkakri barangkaban mantong, maka nyatakanlah agama, agama, agama hanjeuet ngui. Dua, agama bunoe takalon. Soe rasul? Insanun uhiya. Meunyoe nan peue nyang neupeugah lé Rasulullah adalah kon atra Nabi. Peue cit peue atra nyang neupeugah lé Rasulullah itu adalah barang nyang neuyue lé Allah Taala. Sehingga dengan bahasa ulôn tuan aku, Rasul adalah manusia yang hana punya program. Tetapi adalah rasul jenis manusia untuk menjalankan program. Peue atra nyang neupeujak lé Nabi adalah, itu adalah perintah Allah. Ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyu yuha. Peue atra nyang neupeugah lé Rasulullah kon keuheundak pribadi, tetapi hanya itu wahyu daripada Allah Taala. Muhammad, peutroh nyoe saat. Muhammad, lagée nyoe peugah saat. Muhammad, nyoe yue piôh buet nyan. Muhammad, nyoe yue. Kenapa? Karena semua perintah Allah Taala itu di ujung perintah mendapat ridha, dan di mana di ujung larangan itu mendapat adalah murka. Yang penting di donya meureumpok ridha Tuhan. Meureumpok ridha Tuhan ngon tapeubuet salah, nyoe teumasok kira-kira jih taneuk mita beupeungeuh bék udeb lampu Teungku. Mustahil Teungku. Kenapa? Karena Rasulullah menyatakan, "Ridallah fima amarahu, wa sukhtullahi fima nahahu." Di mana Allah perintah, di ujung itu mendapat ridha, dan di mana Allah melarang, di ujung itu dapat adalah amarah dan murka Allah. Karenanya, sidang jamaah yang terhormat, manusia yang udeb dengan dasar agama, manusia mencari ridha, dan manusia yang memang percaya kepada agama dan menggunakan agama, sama dengan manusia itu menjadi aman. Di mana nyaman, di mana aman. Nyaman adalah udeb di dunia. Aman adalah udeb uroe nyang keudua. Bunoe adalah agama membawa aman, bukan membawa nyaman. Pakon ureuëng hanya nyang penting nyaman, mereka itu berkeyakinan agama hanya sepintas udeb. Meuninggai ureuëng, habéh persoalan. Karena nyang dikheun lé ureuëng nyang memang hana keyakinan, adakala memang non-muslim, adakala memang ureuëng nyang ka hamé eu lé Islam Teungku. Nyang hana muslim, nyang hana Islam, han diakui uroe akhirat na. Kemudian nyang memang nyang ka meurah-meurah ngon Islam, peue atra nyang geupeugah lé Islam kon Teungku. Padahai Islam datang dengan dua. Adakala datang yang pertama dengan sifat jih adalah nampak, zahir, adakala yang kedua datang dengan sifat jih ghaibi, batin. Toh lahé, nyoe meunyoe hana patéh lôn sebagai rasul kheun Ibrahim, maka neukalon teuk Allah uroe nyoe neupeuteubiet mata uroe di timu, singoh neupeuteubiet di barat. Maka singoh éh peuteubiet, itu lahé kebenaran mukjizat Rasulullah. Alheuh nyan juga Fir'aun yang memang berhadapan dengan Musa. Meunyoe hana patéh lôn utusan Allah, kalonlah tungkat lôn jeuet keu naga. Dan nabi-nabi yang lain, Nabi Saleh dan Nabi Allah Sulaiman dengan Hud-Hud, semuanya sama. Tetapi yang menyangkut dengan batin, neupeugah lé Nabi, uroe akhirat na adeueb. Neupeugah lé Nabi, lam kubu na adeueb. Neupeugah lé Nabi, uroe akhirat na siratal mustaqim. Lalu meunyoe tapeugét bahasa nyoe keupada tapeurunoe keu geutanyoe ureuëng Islam, leumah peumikiran, bék tajak poh seumangat ureuëng. Gadôh peugah adeueb lam kubu, nyan ka poh seumangat ureuëng, rhot keu beuoh hana seumangat Teungku. Hana seumangat sampai atra-atra gob hai jeuet cok untuk kadang-kadang Teungku. Jadi bék meunan jih, bahkan nyang leubeh nyanggal Teungku, leubeh nyanggal. Antena ureuëng peugah adeueb kubu geujaweueb lé ureuëng carông. Peue ka lheueh geuwoe gobnyan Teungku? Na Teungku deungoe? Meunyoe hana Teungku deungoe, rugoe udeb Teungku. Rugoe udeb meunyoe hana Teungku deungoe nyan Teungku. Kan nyan tutoe nyang that peureulée tadeungoe Teungku. Geupeugah nyak tadeungoe Teungku. Bék peubuet kana singoh jra ngon Mungkar wa Nakir, geupareksa lé malaikat Mungkar wa Nakir lam kubu ateueh. Apa mereka itu sudah pulang dari alam kubur? Keupeue jaweueb sudah pulang? Meunyoe han geuakui na azeub kubu sama dengan bakri. Teumasok hana akui, hana meuiman bil ghaibi. Hana meuiman ngon gaéb nyan. Bék tatanyong kiban neuraka ka lheueh woe idéh, kiban titi halôh ka lheueh, kiban azeub kubu. Hana peureulée, karena itu adalah bicara Rasul. Nabi neupeugah uroe akhirat na, nyoe na, nyoe na, nyoe na. Peucaya mantong. Sama dengan meunyoe hana peucaya nyang bahwa na siratal mustaqim, na azeub kubu, sama dengan hana patéh keu Nabi. Meunyoe hana patéh keu Nabi, sama dengan ureuëng jahé niko. Dah nyoe keu ureuëng bangai niko. Nyang geukheun ureuëng jahé sehingga geugelar di Arab ureuëng jahiliyah, bukan orang bodoh. Ureuëng jahé kon ureuëng hana sikula. Ureuëng jahé kon ureuëng hana beuet. Ureuëng jahé kon ureuëng hana peugét sapeue na bangunan. Tetapi yang dikatakan bodoh adalah sidroe manusia barang na han jiteumé na dan barang na han jiakui na. Barang hana han jiakui hana dan barang hana han jiteumé hana. Nyan bangai nyan. Allah na di ureuëng jahé Makkah han jiteumé na Tuhan, bangai. Aneuëk bak Allah Taala hana, ijih han jiteumé hana aneuëk sidroe jih, bangai nyan. Nyang carông bakri, Allah hana aneuëk. Kemudian di geutanyoe tapatéh hana aneuëk. Watée geupeugah alasan jiteumé biet han jeuet na aneuëk bak Tuhan. Kemudian adalah rasul kira-kira na. Kemudian jiteumé lé akai nyoe na. Kemudian payah tapatéh nyoe na. Keusimpulan, teupeue na barang na lagée na carông. Teupeue hana barang hana lagée hana carông. Balek daripada nyan, bangai mandum. Teupeue na barang hana, bangai. Teupeue hana barang na, bangai. Teupeue na kon lagée na, bangai. Teupeue hana kon lagée hana, bangai. Soe le bangai carông niko. Saboh sagai nyang carông teuh, teuh Islam niko. Laén bangai mandum niko. Geukheun teuk jahiliyah niko. Jamaah yang terhormat, dalam posisi adalah Allah na, lalu di geutanyoe tapatéh na. Cuma harus beda, na nyang na bak Allah harus beda deungon na nyang na bak alam, kira peugah bunoe niko. Meunyoe hana troh keunan tapeuntat, sang-sang jipike sama na Allah deungon na alam. Rumoh nyoe seungoe niko. Ija rhah luweue aneuk miet ban hana sapat madé di uroe tari. Rumoh jéh pih seungoe niko. Hana ija rhah aneuk miet rumoh tari. Troh ureuëng jamé geutanyong, bandua boh rumoh nyoe seupie that lagée. Geujaweueb lé ureuëng inoe, nyan bandua boh rumoh ureuëng hana aneuk. Lé teungku nyang peugah muphom niko. Di geutanyoe nyang deungoe hana muphom. Kiban hana muphom, di teungku nyang peugah, nyoe bandua boh rumoh hana ureuëng hana aneuk, rot nyoe rumoh ureuëng malée. Rumoh radeh, rumoh ureuëng hana lé aneuk, keureuk rayeuk ka ijah u laén niko. Tamuphom lé geutanyoe bandua boh rumoh ureuëng hana aneuk bandua keuh. Ataupun bandua boh aneuk miet ka rayeuk niko. Muphom geutanyoe salah niko. Tateupeue ilée tatanyong nyang biet-biet, pakon keu jih inoe kiban hana aneuk, geuhnyan phon keu hana aneuk. Ha, tameuiman hana aneuk. Jéh ubena nyang rayeuk ramé awak nyoe na meunam tujoh ban tujoh ka u Jakarta carông. Berarti jéh pih hana aneuk jih niko. Na Allah Taala na, pakon na karena ka gadôh hana, hanjeuet. Pakri cit na Allah Taala na, walaupun hana tapeugah, pakon na karena bak Tuhan hana, hana na. Carông Tuhan carông, pakon carông karena bak Allah hana bodoh. Carông droeneuh nyan carông, pakon karena treb jak sikula hana lé bodoh niko. Itulah mukhalafatuhu lil hawadits niko. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila meunoe bentuk di dalam pengakuan dan dalam perjalanan, maka meurumpoklah Allah Taala itu mukhalafah lil hawadits. Allah Taala itu beda dengan alam. Peue beda niko? Na alam payah ureuëng peuna. Na Allah hana payah peuna. Ka taphai ka, itanyong lé ureuëng, pakon teuma meunyoe na Allah Taala hana payah peuna, kiban na alam payah peuna? Kan yakin na? Na. Allah na? Na. Alam na? Na. Pat Tuhan niko? Meunyoe na, hana mungken saboh barang na nyang hana deuh. Hana mungken barang nyang na meunyoe ka i luwa i dalam niko. Peue tajaweueb? Meuka geupeugah hana teumpat, bék tatanyong lé niko. Nyang bék meunan jaweueb pakri niko. Nyan jaweueb meunan jaweueb pribadi. Tetapi laén timoh laju, timoh laju, timoh laju, timoh laju niko. Teungku yang terhormat, singkat mantong seumike niko. Na teumpat, na dalam, na luwa, na miyueb, na ateueh, lheueh na bangunan. Ék muphom niko? Lheueh peugét meulasah, blah noe bintéh peue kheun? Luwa. Nan keudeh, dalam, keudeh, ateueh, keudeh. Yue gohlom peugöt meulasah, toh luwa nyoe. Yue gohlom peugöt, nyan toh luwa. Hana. Dalam? Hana. Yue gohlom neupeugöt alam lé Allah Taala. Allah ka na? Ka na. Nyan i luwa, i dalam, ci jaweueb. I luwa, i dalam, di ateueh, i miyueb, Teungku. Hana. Man barô jih hana teumpat, jinoe peue ka ujong langèt Tuhan, Teungku. Jinoe ka Allah Taala summastawa 'alal 'arsy, di arah duek Tuhan jinoe. Keupeue keunan? That ngon ureueng, barô jih pat taéh hana, kamoe meulasah man jinoe, jinoe ka lheueh rumoh, Teungku, ka luwa keudeh, Teungku. Ka sa ngon manusia, Teungku. Jadi, hal-hal nyang lagèe nyoe keuh peureulèe kaji dalam ilmu akidah. Sehingga teutoh lagèe nyan, bèk tagunakan akai meululu, hana mungken meunyoe na, hana mungken hana teumpat. Meunyoe na, hana mungken hana potongan. Meunyoe na, hana mungken hana model, Teungku. Nyoe, Teungku. Nyoe, nyoe. Meunyoe nyoe, pat teuh nyoe. Saboh barang nyang na ngon pakèk bahan, na potongan. Tapi barang nyang na hana payah pakèk bahan, hana potongan. Allah hana bahan, Teungku, wahdaniyah, Teungku. Peue atra bahan nyang jeuet, hana bahan Allah Taala. Pakon hana bahan? Hana payah. Hana payah peuna keupeue bahan, Teungku. Rumoh hana payah peugöt, tiep droe seumayang keupeue nyak brok. Allah hana payah peujeuet kareuna Allah wajéb na, keupeue bahan mat. Itanyoe hana teuh neupeujeuet lé Allah Taala Nabi Adam, maka beuna bahan tanoh. Tapeujeuet lé geutanyoe meuseujid, beuna bahan seumén. Tapeugöt lé geutanyoe umpama tampôi jaga, beuna bahan adalah kayèe. Teutapi Allah Taala hana payah peujeuet, keupeue bahan, Teungku. Meunyoe hana bahan, sama dengan hana cok teumpat, Teungku. Meunyoe hana bahan, adalah hana model, Teungku. Contoh tanyoe, singoh keuneuk peugöt program rayeuk di Pagaruyuang inoe. Keuneuk peudong tamèh teungoh beuraya that bak meulasah, Teungku. Keumudian payah kueh uruek beurayeuk, Teungku. Kueh uruek pondasi, bak iduek pondasi dasar. Tatanyong bak watèe neukueh uruek nyan, neuneuk peudong tamèh atawa neuneuk peudong bahan nyang na ipajoh lé tamèh? Peue jaweueb, Teungku? Bahan. Yue gohlom na tapeugöt tamèh, gohlom na teupeue pih leumo peugöt rumoh, na peureulèe tanoh nyoe. Keupeue teuh lam ulèe lôn, Teungku. Ban kheun singoh teuh peuduek boh plang phôn, peuduek watèe peurtama. Nyan barô tanyong pat lôn kueh. Pat lôn kueh uruek. Tatanyong lé pat lôn kueh uruek lé tukang, uruek keupeue tatanyong. Uruek untuk peudong tamèh atawa uruek untuk peujeuet tamèh? Untuk nyang na tamèh, Teungku. Meunyoe meunan nyang lakèe, nyang peureulèe keu bahan adalah kon droe. Allah Taala hana bahan, Teungku. Keupeue teuma arah bak piôh? Allah Taala hana susunan, keupeue beuna ureueng peugöt? Maka dengan karena nyan, makna Allahur Rahman, Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa, bèk teugamba Tuhan langèt geuduek. Awai hana teumpat, jinoe ka na. Sa. Nyang keudua, meunyoe tapeugah Allah Taala di ateueh arasy, artinya geuduek, sama dengan bak Allah na model. Nyoe geutanyoe nyang troh malam nyoe, nyoe padum boh model na, Teungku? Duek teungku sama model. Duek teungku sama model. Duek lôn tuan sama model. Duek ureueng nyoe sama model. Sama dengan nyoe sare-sare duek, Teungku. Sare-sare duek na model meulimong macam na, Teungku. Jadi pakon keu jeuet na model, Teungku? Na bahan, na asoe, na tuleueng. Tapi bèk na tanyoe kiban, Teungku. Bèk na sapeue, tapi na tuleueng, tapi na asoe kiban, kiban model. Dong, duek, hana, Teungku. Man meunyoe meunan pakri, meunyoe model itu sifatnya adalah benda. Allah Taala kon benda. Cuma Allah Taala summastawa 'alal 'arsy, istiwa itu kon duek. Istiwa itu kon dong. Istiwa itu kon éh. Peue istiwa? Bersela, duek lagèe duek di kursi. Itu istiwa. Man meunyoe lagèe nyoe kheun, nyoe ka na model, Teungku. Jinoe Allah ka neuduek, yue gohlom peugah arah pat duek. Yue gohlom peugah hana arah, hana duek, man jinoe ka lheueh arah, bèk rugoe jak duek, sang ureueng, Teungku. Karena nyan, para hadirin sidang jamaah yang terhormat, datanglah agama dan datang Islam untuk membawa aman. Peue? Bèk taiktikeuet Tuhan na teumpat. Bèk taiktikeuet Tuhan sa ngon ureueng. Bèk taiktikeuet Tuhan na model. Bèk taiktikeuet Tuhan kira-kira na teumpat. Meunyoe taiktikeuet lagèe nyoe pakri, sa Allah Taala ngon alam. Padahai Quran bicara, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir." Kitab 20 menyatakan mukhalafatuhu lil hawadith. Hal nyang lagèe nyoe keuh kira-kira peureulèe talanjutkan. Peurunoe keupada bandum teuh tapeusabe, keupeue peurunoe nyoe, Teungku? Kon peurunoe nyak jeuet. Pakri cit peurunoe nyak soe na peurunoe miyueb nyan. Teungku neupeurunoe keu aneuk didik, nyang 2000 aneuk didik. Aneuk didik nyan dipeurunoe keu miyueb, miyueb didik nyan peurunoe keu miyueb. Sama dengan Allah peurunoe kepada Rasulullah, Rasulullah kepada sahabat, sahabat kepada tabi', tabi' kepada tabi'in, asai lagèe jalur droe jih sampai troh ngon uroe nyoe pakri, atra sot. Atra sot. Apabila memang itulah dasar sot, Maka nyang neumé lé Rasulullah lagée nyan. Sudah. Kemudian teknik nyang na beda bacut. Karena agama neupeusalin lé Allah Taala, neupeusalin, neupeusalin, tinggai teuk pakri sistem penyampaian. Sistem penyampaian adalah kiban makna jih. Sistem penyampaian dengan sifat adalah fatanah. Dengan sifat fatanah, Teungku. "Walau kunta faddan ghalizal qalb lanfaddu min haulik." Bak Nabi lhée peuet boh sifeuet, sadak, amanah, tabligh, fatanah. Nyoe fatanah nyoe kon sifeuet pokok, Teungku, sifeuet peulengkap untuk peujalan sadak, amanah, tabligh. Nabi beunar, jalan beunar ngon fatanah. Nabi adalah amanah, ijak amanah ngon fatanah. Nabi kemudian tabligh, jalan tabligh dengan fatanah. Artinya pakri, sifeuet penyampaian bijaksana. Ngon bijaksanalah kira-kira berjalan. Tetapi kebenaran bukan dengan kebijaksanaan, sungguh tidak akan jalan. Han jalan, Teungku. Meunyoe fatanah hana, han peujalan. Nyoe nan, fatanah adalah sifat pokok di dalam perjalanan. Karenanya sidang jamaah yang terhormat, geutanyoe taajari agama kepada ureuëng menurut fatanah. Makna fatanah, nyan aneuëk miet akan teurimong cara peurunoe menurut iéleumé aneuëk miet. Nyan ka seudang ureuëng meurunoe, cara meurunoe meunurot ureuëng seudang. Nyan ka troh makam tinggi ureuëng meurunoe, cara peurunoe adalah makam tinggi. Itu fatanah. Dengan sifeuet bijaksana sama dengan manusia akan berhasil, dengan sifeuet bijaksana manusia adalah hana jeuet keu itulak. Tapi tanpa bijaksana dalam menyampaikan, kemungkinan besar kebenaran tetap tinggai dan tidak akan berjalan. Ata diperiksa, pakon keu jih hana ijak, sifat bijaksana tidak ada. Tetapi dengan jalan pakri, sifat bijaksana di situ ada. Teungku dan jamaah yang terhormat, geutanyoe dari jeuem poh 9 leubeh bacut, karab poh 10, karab troh 10.30. Tuan-tuan, sesuai dengan keadaan, Teungku. Keadaan lagée tuan keu meunoe kan? Keadaan tuha, Teungku. Bék lé nyang likot lom, Teungku. 73 tuan keunoe mantong ka sekian ploh. Padahai woe blam tadi ka 35, Teungku. Padahai ka 77, Teungku. Sesuai dengan tenaga ka sép, Teungku. Lé ni. Karenanya Teungku dan para abu yang tuan muliakan, berkesimpulan, lahir Rasulullah untuk membawa aman, kon untuk membawa nyaman. Lahir Rasulullah adalah untuk peubalek agama nyang ka lheueh watée Nabiullah Isa, kemudian adalah lagée nyan. Pakon agama nabi-nabi laén teuhabéh droe na habéh agama sehingga runyoh hana tinggai? Karena hana soe jaga. Pakon hana soe jaga? Karena hana peureulée jaga. Pakon hana peureulée jaga? Karena syariat ka habéh. Sedangkan wafeuet Rasulullah adalah sampai ngon uroe nyoe kon mantong bak thot agama, karena adalah agama Rasulullah berlaku sampai uroe akhirat. Maka karena nyan Allah Taala tetap neukeubah ureuëng jaga. Berhubung karena nyan, geutanyoe nyang ka neukeubah di Tuhan nyang na neukeubah tukang jaga meunurot satpam, Teungku, satpam mubuet, satpam seudang, satpam rayeuk, Teungku. Maka nyang rayeuk-rayeuk neukeubah satpam di Tuhan, nyan barang yue jaga bak ureuëng nyan lingkungan sekop jih sekop dunia kadang. Na nyang sekop jih sekop negara, na nyang sekop jih sekop provinsi, na nyang sekop jih sekop kabupaten, na nyang sekop jih sekop kecamatan, bahkan na nyang sekop rumoh tangga. Di rumoh droe tajaga keudroe teuh. Met pakri satpam jih, ubeut that lagoe, meunyoe geujok rayeuk hai. Raya that lagoe, meunyoe geujok ubeut hana teungoh beurot, teungoh halot. Maka karena nyan, rayeuk sekop dan ubeut sekop carông ureuëng jok ngon geutanyoe mat. Peue atra nyang ka neujok lé Allah Taala sekop jih, maka lé geutanyoe tajaga keupeue? Tajaga nyang peurtama keu ureuëng droe tajaga, nyang keudua dalam peunjagaan pakri tapeusalén keu ureuëng miyueb jih. Mudah-mudahan demi adalah regenerasi, singoh na ureuëng laén, singoh na ureuëng laén, singoh na ureuëng laén, di na treb, "Wallahu mutimmu nurih walau karihal musyrikun." Demikian dan terima kasih di atas segala kekurangan. Mohon maaf di atas segala, terima kasih di atas segala perhatian dan mohon maaf di atas segala kekurangan. Billahi fi sabilil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.